cecht a dódhéag, an dó cecht déag, chuid a héan a dul go dtí an Ghaeltacht. Díríomh, Díos muireachid. ó bhfuil an síocháin seo chuimeád agaibh do ghuinéigin. Níl, níl in éachar, sa síos, tá fáilte rót. Gur am athagad. Nach tusa taigó bríon. Smé, ach níl ein aithne aga mortsa. Cé tú féin led hel? Is de bhaintir chealaí mé ó bhhailin ar téirí. Casa bhort mé ag céalaí an noraí. An tú dónal ó cealaí? Séamus a táramsa, dreáir do ghónal a se mé. Agus an é seo de bhean chéile, Ó, gáh mu leiscéal. Iarmad mé, sibh chur an aithne dá chéile. Seoí mu idirfúr nóra. dírid, Díos muireachid. Ó bhfuil tusa a dul go dtí an Ghaeltacht chomá. tá me dal chofhada le limnach a nacht. Agus rachaí mé siar go bailin ar téirí sa bhus a máideach. Is fear a tréin ná an bus do thoras fada. nó sin é is fear lumsa ar chumar bích. Is fiar dit, ach ní leis a go mair. Ní léon tréna gimocht ag an náma deirteachtam. Cuid ó dó. Nuair a bhí sémas ó cealaí a dul a bhaile sa tréin, casamh taigó bríon agus idirfúr nóréir. Bhí siad san a dul go bailin ar téirí chomá. Bhí siad a dul an ar a leitheanta síre. Nuair a ddíorthaí sémas Steve ó raibh an síocháin an eiciló á choimeádacha do ghuinéigin, dúirt taig leis nach raibh. Hí sémas síos agus lá siad lena chéile faoi ghóna lá cealaí dreáir de hémas. Láir sémas agus nóra lena chéile faoin toras. Láir siad faoin aireachtas chomá. Dúirt sémas gur hetain an taireachtas go mór leis. Cha siad tamil a caint faoin a rudaí a chonaigh siad agus a chuala siad. Chuaigh taigh an sin agus cheannaigh sé seacláid agus torthaí. Thug sé an nóra agus thug sé riint de hémas. Chur nóra a lán ceisteanir hémas. Chur sí ceisteanir faoi riine agus faoi áiteanna sa Ghaeltacht. Chur sí ceisteir faoin áilmhara go nó a osclaomh sa chuaisín. Dúirt sí go raibh chur síos ar sin sa nuachtáin. Duine sémaste go raibh an tailmhara gan bhreá, agus gur heitin sé go mór leis na daoine. Bhí mór an rudaí deas an áilmharaga, agus bhí na praosanna an réasúnt ar fad.